Ҫуралнӑ кун шакарӗ кантӑкран, чи хаваслӑ ырӑ кун паян. Кулӑпа ҫиҫеҫҫӗ сӑн-питсем, телейпе тулаҫҫӗ чӗресем. Пултӑр пурнӑҫ тулӑх пыл та ҫу, юнашар ҫӳретӗр ӑнӑҫу. Юрату хӗвлентӗр чӗрере, хуҫалантӑр килӗшӳ килте. Аван хаклӑ туссем, Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пыл пек тутлӑ сӑмахсемлӗ саламсем патне куҫар. Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа ялӗнче пурӑнакан пирӗн анне, кукамай, асанне Анна Андреевна Бильдякова 90 ҫул тутарчӗ. Анне 1933 ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Кивӗ Ахпӳрт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1955 ҫулта Тури Туҫа каччипе Иван Трофимович Бильдяковпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Пурте ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулса тӑнӑ. Аттепе анне Тури Туҫа ялӗнчи гвардеец колхозра вӑй хунӑ. Ӗҫ тиркемен, бригадир мӗнле ӗҫ хушнӑ унта кайнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Шел пулин те, атте 2010 ҫулта пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Анне килте пӗчченех тӑрса юлчӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра хур-кӑвакал усрать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Хӗллехи вӑхӑтра алсиш-нуски ҫыхать, картишӗнче юр тӑратмасть, шӑлсах тӑрать. Анне вӗри хӗрарӑм, ватӑ пулсан та ӗҫсӗр лармасть. Ачисем хуларан килессине пӗлсенех яланах сӗтел тулли апат хатӗрлет, кӑмакара вара вӗри кукӑль. Пирӗн аннен тума пӗлмен ӗҫ ҫук. Ӗҫ хӑех мана тупать тет вӑл шӳтлесе. Анне, тавах сана, пире ҫуратнӑшӑн, юратнӑшӑн, тулли телей пилленӗшӗн. Эпир сана ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Час-часах килсе ҫӳрейменшӗн каҫару ыйтатпӑр. Эпир сана пурте 90 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнма ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Аннеҫӗм, хӗвел пек ӑшӑ пултӑр кӑмӑлу, уйӑх пек ҫутӑ пултӑр сан сӑну, юман пек ҫирӗп пултӑр сывлӑху, сурпан пек вӑрӑм пултӑр ӗмӗрӳ. Саламлаканӗсем икӗ ывӑлӗпе кинӗсем, виҫӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, вунӑ мӑнукӗ, вунӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑхлачӑшсемпе хӑтисем, тӑванӗсем тата кӳршисем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑлкӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса, Алина. Хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне шуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Юратнӑ та хисеплӗ чунӑмӑра Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Мария Сергеевна Никитина 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Мӑшӑр, анне, пӑянам, асанне, кукамай, эсӗ пирӗншӗн чи хаклӑ ҫын. Мария Сергеевна Никитина 1953 ҫулхи пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче ҫуралнӑ. Ялти шкулта сакӑр класс вӗреннӗ хыҫҫӑн Мария Сергеевна фермӑра дояркӑра ӗҫлеме тытӑннӑ. Пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 51 ҫулпа танлашать. Вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухсан та Труд ял хуҫалӑх кооперативӗнче чылай ҫул пӑру пӑхаканра ӗҫлерӗ. Мария Сергеевна 1971 ҫулта ял каччипе Владимир Егорович Никитинпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Мӑшӑрӗпе вӗсем пилӗк ача, виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Пурне те пӗлӳ панӑ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Вӗсем 52 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Ҫурт ҫӗкленӗ, йывӑҫ лартнӑ, ӑшӑ йӑва ҫавӑрса ачисене тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтернӗ. Мария Сергеевнӑна ӗҫре тунӑ ҫитӗнӳсемшӗн пӗрре мар тав хучӗпе чысланӑ. Тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ тата ӗҫ ветеран ятсене тивӗҫнӗ. Икӗ хут район депутатне суйланнӑ. Владимир Егорович та Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ, ял-йыш та вӗсене хисеплет. Мӑшӑра йывӑрлӑха ҫӗнтерме пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланни, хисеплени, вӑй парса хавхалантарса тӑни пулӑшать. Мария Сергеевна Никитина ӗҫсӗр пурӑнма пултараймасть. Вӑл выльӑхсене юратать, вӗсемпе йӑпанать, пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Аннеҫӗм, санӑн кӑмӑлу хӗвел пек ӑшӑ, чуну янкӑр тӳпе пек таса. Эсӗ кашни ҫынпа тарават, ачусемпе мӑнукусемшӗн хыпса ҫунатӑн. Анне, эсӗ пурри, тӑван килте пире яланах йӑл кулӑпа кӗтсе илни пирӗншӗн чи пысӑк телей. Тата нумай-нумай ҫул пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫинче савӑнӑҫлӑ самантсем кӑна пулччӑр. Утас ҫулу такӑр пултӑр, мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-питӳ савӑнӑҫпа ялкӑштӑр, чир-чӗр санран пӑрӑнса ҫӳретӗр, ӗмӗтӳсем пурнӑҫланччӑр. Салампа мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗпе икӗ ывӑлӗ, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем, тӑхӑр мӑнукӗпе вӗсен мӑшӑрӗсем, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑтипе тӑхлачи тата ҫывӑх тӑванӗсем. Кун-ҫул сукмакӗ пуҫланать тӑван килтен, пин-пин чӗре Килсе вӑл ҫитерет пире Тус-тӑванран эс пин сӑмах куллен илтен, Анне сӑмах янӑрасан савӑнать чӗре. Ытарайми те ӗмӗр манӑҫми аннем, Сана курма васкатӑп эп тӑван яла. Хапха умне тухса мана кӗтсе илсем, Ялан киле мана чашӑн ытала. Ытарайми те ӗмӗр манӑҫми аннем, Сана курма васкатӑп эп тӑван яла. Хапха умне тухса мана кӗтсе илсем, Ялан киле мана чашӑн ытала. Пин-пин ҫулпа ҫӳретпӗр Телейти юрату шыратпӑр тӗмсӗлсе. Анне кӗтет ҫут тунсӑхпа тулса куллен. Анне пурри чӑн ҫут телей, ӑна пӗлсен. Ытарайми те ӗмӗр манӑҫми аннем, Сана курма васкатӑп эп тӑван яла. Хапха умне тухса мана кӗтсе илсем, Ялан киле мана чашӑн ытала. Ытарайми те ӗмӗр манӑҫми аннем, Сана курма васкатӑп эп тӑван яла. Хапха умне тухса мана кӗтсе илсем, Ялан киле мана чашӑн ытала. Ялан киле мана чашӑн ытала. Кун-ҫул сукмакӗ пайланать пин-пин паян, пин-пин ҫулпа. Эп таврӑнап анне патне, аннемӗр ватӑлать васкан юлкаян. Аннӳшӗн яланах пӗлсем, эс хӑв парне. Пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗш кунӗ. Ҫак кун пирӗншӗн пуриншӗн те паллӑ та пӗлтерӗшлӗ кун. Мӗн-ма тесен тӑхӑрвунӑ ҫул каялла пирӗн анне, кукамай, аслӑ кукамай, инке, тӑван хурӑнташ. Шупашкар районӗнчи Мамки ялӗнче пурӑнакан Анастасия Михайловна Александрова Антонова ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑл 1933 ҫулта сакӑр ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. Тӑватӑ пиччӗшӗпе виҫӗ аппӑшӗ хыҫҫӑн чӗкеҫӗнни. Пурнӑҫ шӑпи питӗ телейле килмен. Пиччӗшӗсемпе аппӑшӗсем ача чухнех, 15 ҫула ҫитичченех пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пирӗн анне пӗчченех тӑрса юлнӑ. Хурлӑхне те, савӑнӑҫне те хӑй ҫине илсе юлнӑ. Ашшӗ те 1943 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Электроаппарат завочӗн ҫурчӗсене ҫӗкленӗ ҫӗрте службӑра тӑнӑ вӑл. 50 ҫулхискере вӑрҫӑ хӗрне яман. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинчех алли витӗр шрапнель тухса кайнӑ пулнӑ. Ҫамрӑксене фронта илсе кайнӑ, вӗсем вырӑнне ҫулланисене кунта хӑварнӑ. Завод тунӑ ҫӗрте хуралта тӑнӑ. Вышкӑсем ҫинче шинельпе те, обмоткӑсемпе кӑна пулнӑ. Ҫӑматӑсем те пулман. Шӑнать те ӳпке шыҫҫипе госпитальте нумай выртать, сывалаймасть. Кукамайпа анне иккӗшех тӑрса юлаҫҫӗ. Чӗри мӗнле чӑтнӑ-ши кукамайӑн? Нуши-терчӗ юнашарах пынӑ, ҫапах та чӑтнӑ, нӑйкӑшман, шав малалла талпӑннӑ. Вунултӑ ҫула ҫитсен 1949 ҫулта Атӑл урлӑ ҫунашка туртса каяҫҫӗ ялтан темиҫе ача. Торф кӑларнӑ ҫӗрте ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнта пулас мӑшӑрне, Ҫӗньял Покровски каччине Куприян Григорьевич Александрова тӗл пулать. 1953 ҫулхи пуш уйӑхӗнче мӑшӑрланаҫҫӗ, Сосновкӑра пурӑнма пуҫлаҫҫӗ. Икӗ ачана Александрпа Алевтинӑна кун ҫути кӑтартаҫҫӗ. Шӑпа вӗсене 1960 ҫулта Мамки ялне илсе ҫитерет. Амӑшӗ ватӑлса пырать, ҫакӑнта виҫҫӗмӗш ача Полина кун ҫути курать. Икӗ ҫул Ишлейре кирпӗч заводӗнче ӗҫлет. Кайран тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Ишлейре пысӑк вольтлӑ аппаратура заводӗнче вӑй хурать. Александр ывӑлӗ те ҫак заводра 43 ҫул ӗҫлет. Халӗ тивӗҫлӗ канура, ӗҫ ветеранӗ. Икӗ хӗрӗ те нумай ҫул ҫакӑнта вӑй хунӑ. Мӑнукӗсем те унтах. Мӑнукӗн ачи те ҫак заводрах тӑрӑшать. Мӗн чухлӗ хисеп, тав хучӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑман. Алӑра ӗҫ вӗресе тӑнӑ. Кинӗ те ӗҫ ветеранӗ. Шел те, шӑпи шеллемерӗ, ир уйрӑлса кайрӗ. Ишлейри библиотекӑра 40 ҫул вӑй хучӗ. Кӗрӳшӗ те ӗҫ ветеранӗ, пур енчен те тӗслӗх пулса тӑрать. Пурнӑҫра телей, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Мӗн пултарнӑ таран нумайрах пурӑнмалла пултӑр. Кашни кун лайӑх пулӑмсемпе палӑрса тӑтӑр. Лайӑххине ҫеҫ кӗтетпӗр, ҫапла пултӑр. Ҫутӑ малашлӑх сунса ывӑлӗ, хӗрӗсем, мӑнукӗсем, мӑнукӗн ачисем, тӑванӗсем, пӗлӗшӗсем, Александровсем, Никифоровсем, Мешковсем, Александр, Алевтина, Полина, Николай, Александр, Надежда, Лена, Костя, мӗнпур тӑванӗ, ытарайми аннемӗр. Ялан санпа чӗремӗр тивлетӳпе ӳсетпӗр, вӗренетпӗр, ӗҫлетпӗр. Нихӑҫан манми аннемӗр, ялан санпа чӗремӗр. Санран ӑс-хал илетпӗр, ҫунат хушса вӗҫетпӗр. Асран тухми аннемӗр, ялан санпа чӗремӗр. Ыр пехилне манмастпӑр, ята нихҫан ямастпӑр. Сар хӗвел пек аннемӗр, ялан санпа чӗремӗр. Сана тек пуҫ таятпӑр, сӳнми телей сунатпӑр. Чунпа туятпӑр тунсӑхна, асра упратпӑр пӗр сана. Куллен кӗтен аннеҫӗм, эс пире ҫул ҫӳреме вӗреннӗ. Аннеҫӗм пит ан ӳпкеле, ҫитетпӗр кӗр енне киле. Ун чух яри уҫса месалӑкна кӗтсе илсем ачусене. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, пилӗк мӑнукӗ, икӗ кинӗ, сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗ. Шыв хӗрринче ӳсет ҫӗмӗрт йывӑҫ. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Эпир Муркаш районӗнчи Ҫурлатри ялӗнче пурӑнакан хаклӑран та хаклӑ юратнӑ ҫыннӑмӑрсене Серафима Александровнӑпа Василий Емельянович Пугачевсене пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пурнӑҫ ҫулӗпе алла ал тытӑнса пӗрле утма тытӑннӑранпа 70 ҫул ҫитнӗ ятпа чӗререн тухакан чӑшӑ та ҫепӗҫ туйӑмсемпе сума суса саламлатпӑр. 70 ҫул пархатарлӑ туй. Аттепе аннене пӗрле пулма ҫӳлте Турӑ суйланӑ та ӗнтӗ. Мӑшӑр пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланса хисеплесе, хурлӑхне те, савӑнӑҫне те ҫурмаран пайласа пурӑнма пултарнишӗн шӑпана тав тӑваҫҫӗ. Иккӗшӗ те вӗсем вӑрҫӑ ачисем, тыл ӗҫченӗ тата ӗҫ ветеранӗ шутланаҫҫӗ. Ачалӑхри йывӑр вӑхӑтсемшӗн сире канлӗ ватлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Аттепе анне ачисемпе мӑнукӗсемшӗн тата кӗҫӗн мӑнукӗсемшӗн килӗштерсе пурӑнни питӗ пысӑк телей, ырӑ тӗслӗх. Ӗненӳ, шанчӑк, юрату яланах ҫумра пулччӑр. Ҫак виҫӗ пулӑм сирӗн пурнӑҫа ҫутатса пытӑр. Аттепе аннене ҫирӗп сывлӑх, савӑнӑҫлӑ кунсемпе киленсе пурӑнма ҫӗр ҫинче мӗн пур ыррине сунатпӑр. Умри ҫулӑр ҫине яланах ҫутӑ ӳксе тӑтӑр. Кӑмӑлӑрсем савӑк пулччӑр. Атӑл вӑйӗ тумламра теҫҫӗ. Пирӗн вӑй вара аттепе анне пуринче. Тав тӑватпӑр аттене килтерекӗшӗн, тав тӑватпӑр аннене килӗшшӗшӗн. Чыс та мухтав, тайма пуҫ сире. Ӑшӑ салампа йышлӑ та юратнӑ ҫемье. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларсакан Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан эс ӑнман. Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, Эпир икки мар, савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Хисеплӗ Чӑваш наци телевидени ӗҫченӗсем, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир пуш уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа ялӗнче ҫуралнӑ, халӗ Комсомольски районӗнчи Кивӗ Сӗнтӗр ялӗнче пурӑнакан Роза Феоктистовна Вершковӑна 65 ҫултарнӑ ятпа ӑшшӑн-ӑшшӑн чун-чӗререн саламлатпӑр. Аслӑ вӑрманта кашласа ларакан юман пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, вӑй-хал, виҫесӗр савӑнӑҫ, ҫемьере юрату, килӗшӳ сунатпӑр. Сан пурнӑҫу тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр, шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Мӗн шутланине палӑртнине яланах пурнӑҫа кӗртсе пымалла пултӑр. Салмаканӗсем, тӑванӗсем, мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, ывӑлӗ, кӗрӗвӗсем, кинӗ тата вунтӑватӑ мӑнукӗ. Ҫуралнӑ кунпаланне чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Аннеҫӗм, эсӗ сар чечек, хӗвел пекех эс ӑшӑтан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Ыр сӑмахпа савӑнтаран эпир телейлӗ сан ҫумра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Елчӗк районӗнчи Кӳлпӗҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Элӗк районӗнчи Эренар ялӗнче пурӑнакан хаклӑ та юратнӑ аннемӗр Ольга Григорьевна Акелова пуш уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче 60 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Пирӗн аннемӗр шкултан вӗренсе тухсан Шупашкарти штукатур-маляр ӗҫне вӗреннӗ. Вунӑ ҫул ывӑнма пӗлмесӗр тӑрӑшса ӗҫленӗ вӑл юратнӑ ӗҫӗнче. Ҫав хушӑра Элӗк районӗнчи Эренар каччипе паллашнӑ. Ҫемье ҫавӑрса икӗ хӗр ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Анне халӗ тивӗҫлӗ канура. Хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑр. Эпир сана юратни пурнӑҫра вӑй-хал хушса пытӑр. Шӑпа пилленӗ кун-ҫул сукмакӗ вӑрӑм тӑсӑлтӑр. Сывлӑху нихӑҫантан хавшатӑр, вӑй-халу тапса тӑтӑр. Эпир сана юратни, хисеплени кулленех савӑнӑҫ кӳтӗр. Пурнӑҫу яланах савӑнӑҫлӑ самантсемпе тултӑр. Кӑмӑл пуянлӑхӗ нихӑҫантан чактӑр. Ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан кӗрекӳ хисеплекен ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Ачусемпе мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса нумай-нумай ҫул пурӑн. Савӑнаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, йӑмӑкӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, хӑти тӑхлачисем. Ҫутӑ тунсӑхпа куҫу сан тулнӑ, Мӗн ҫинчен шутлатӑн эс, анне? Каласам, аннем, санпа мӗн пулнӑ? Мӗн салхулатать сана, санне? Ман ҫума ларсам, анне, тархасшӑн, Калаҫар пулни иртни ҫинчен. Эпӗ куҫунта телей курасшӑн, Эс калаҫ чуна уҫса темчен, Икӗ алампа саса ыйталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрене. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрене. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Тав сана ним кун-ҫул панишӗн, Эс вӗрентрӗн пурнӑҫа савма. Сапӑр ӑшшуна туйса ӳснишӗн, Хатӗр ӗмӗрех пуҫа тайма. Тав сана куҫна хупман каҫсемшӗн, Ҫепӗҫ юратушӑн тав сана. Каҫарсам час-час хурлантарнишӗн, Тек юхтармап юҫӗ куҫҫульна. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Яланпа савса ыталап, савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Яланпа савса ыталап, савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн чи юратнӑ ҫывӑх ҫынна, аннене, кукамай асаннене, сакӑрпилӗк ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Пирӗн анне Елизавета Михайловна Григорьева 1938 ҫулхи пуш уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Етӗрне районӗнчи Советски ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл вӑхӑтри ҫынсем ҫӑмӑл пурнӑҫпа пурӑнайман. Аннен ашшӗ те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен таврӑнайман. Кукамай вара ачине хӑех ура ҫине тӑратнӑ. 1959 ҫулта ҫак районти Тукас ял каччипе пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Ывӑлпа хӗр ҫуратса ҫитӗнтерсе ура ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те мӑшӑрӗпе ывӑлӗ пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗҫ. Анне нумай ҫул Ленинская искра колхозра дояркӑра вӑй хунӑ. Пысӑк кӑтартусемшӗн ӑна тӗрлӗрен хисеп хучӗсем, медальсем, орденсем парса чысланӑ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та кил таврашӗнче, картишӗнче ырми-канми ӗҫленӗ. Халӗ пирӗн хаклӑ ҫыннӑм Шупашкарта хӗрӗпе кӗрешӳпе пурӑнать. Ҫу кунӗсем ҫитсен кӗркуннеччен дачӑра пурӑнатпӑр. Анне пахчара пӑхса ҫӳреме, вӑрман сывлӑшӗпе киленме, ҫанталӑк илемӗпе савӑнма юратать. Пирӗн тӑвансем, тус-юлташсем пурте ӑна анне тесе чӗнеҫҫӗ. Аннене курма пырсах ҫӳреҫҫӗ. Ҫак ырӑ кунпа эпир аннене саламласа ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Тата нумай ҫул пурӑнма хӑй пурӑннипе савӑнтарма ыйтатпӑр. Ӑшӑ салампа аннене юратса хӗрӗ, кӗрӳшӗ мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, кинӗ, тӑванӗсем, кумӑшсем, ял-йыш. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ҫӗр ҫинчи хаклӑ ҫынӑмӑра, мӑшӑра, аннене, кукамая, асаннене, Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Упи ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валентина Григорьевна Черлановӑна 60 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Пирӗн анне 1963 ҫулхи мартӑн 13-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫемьере ҫичӗ ачаран тӑваттӑмӗш пулнӑ. Мӗн ачаран ашшӗ-амӑшне пулӑшса ӳснӗ, кӗҫӗн йӑмӑкӗпе шӑлӗсене пӑхнӑ. Шкулта та тӑрӑшса вӗреннӗ. Шкул пӗтерсен Упи пахча ҫимӗҫ типӗтекен заводра пӗр ҫул вӑй хунӑ. Кайран Чӗмпӗр хулинчи училищӗре бухгалтер профессине алла илнӗ. Вара тӑван яла таврӑнса Чапаев ячӗллӗ хуҫалӑхра 24 ҫул вӑй хунӑ, аслӑ бухгалтера ҫитнӗ. Икӗпинте улттӑмӗш ҫултан Упи ялӗн комитетӗнче аслӑ бухгалтерта вунӑ ҫул ӗҫленӗ. 21 ҫулта Кивӗ Упи каччипе Виктор Иванович Черлановпа ҫемье ҫавӑрнӑ. 39 ҫул аттепе анне килӗштерсе пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ҫирӗп ура ҫине тӑратрӗҫ, аслӑ пӗлӳ пачӗҫ. Халӗ анне тивӗҫлӗ канура. Питӗ ӗҫчен пирӗн аттепе анне. Выльӑх-чӗрлӗх нумай тытаҫҫӗ, пӗр минут та пушӑ лармаҫҫӗ. Паянхи кун аттепе анне пилӗк мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑра чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, аслӑ Атӑл пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-питӳ савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Аттепе пӗр-пӗрне килӗштерсе нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Тавах сире, пире телейлӗ ачалӑх парнеленӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс утма вӗрентнӗшӗн, яланах пулӑшса пынӑшӑн, чунри ӑшӑлӑхпа юрату, тӑнӑҫ татулӑх пурнӑҫ сунатпӑр. Телейлӗ пул яланах, ҫӗре ҫитиччен тайма пуҫ сана. Саламлаканӗсем амӑшӗ, мӑшӑрӗ, кинӗсемпе ывӑлӗсем, хӗрӗ, пилӗк мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав саркайӑк лапаян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран. Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир ҫӗр ҫинчи чи ҫывӑх та хаклӑ ҫынӑмӑра, кил-ҫурт ӑшшине, унӑн илемне упраса пыракан юратнӑ аннене, ӑш-пиллӗ асаннене, мӑн асаннене, кукамая, мӑн кукамая, тарават тӑхлачӑна, Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа ялӗнче пурӑнакан Валентина Михеевна Миметована 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе мӗнпур кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1943 ҫулхи ҫуркуннехи хӗвелӗ те хитре кун пуш уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ ҫамрӑкла хӗрне ӗҫ ҫумне ҫыпӑҫтарнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн анне Барнаул хулине яш хӗрсемпе ӗҫлеме кайнӑ. Чи ҫамрӑкки пулнӑ пулин те ыттисенчен кая юлман вӑл, нимле йывӑр ӗҫ те хӑратман ӑна. Тӗлӗнмелле ырӑ чунлӑ, вашават, пултаруллӑ, хастар та ӗҫчен вӑл пирӗн. Унта икӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн тӑван яла таврӑннӑ. 1962 ҫулта мӑшӑрӗпе Лаш Таяпа ял каччипе Аркадий Захарович Меметовпа ҫирӗп ҫемье ҫаврӑннӑ. Виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗрне пурнӑҫ парнеленӗ, юратса ҫитӗнтернӗ. Халӗ эпир пурте ҫемьеллӗ, юратнӑ ӗҫсенче вӑй хуратпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе аттепе анне вӗрентнипе тӗпе хурса тӗрӗс утма тӑрӑшатпӑр. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑван Слава колхозра тӑрӑшса, чунне парса ӗҫленӗ юратнӑ анне. Тӳрӗ чунлӑ ӗҫчен, тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн пысӑк хисепе тивӗҫлӗ пулнӑ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Шел пулин те, атте ҫамрӑклах пиртен уйрӑлса кайрӗ. Ҫӑмӑл пулман аннене, анчах та алӑ усса ларман вӑл. Чунне лӑплантарма ялти чиркӗве ҫӳреме пуҫланӑ. 25 ҫул ӗнтӗ пирӗн анне чиркӳре просфор пӗҫернӗ ҫӗрте пулӑшать. Пӗтӗм тӑванӗсемшӗн кӗл тӑвать. Юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пурри пирӗншӗн пысӑк телей, савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх. Мӗн пӗчӗкрен пире ӗҫе юратма, тӑванлӑха упрама, яланах ырӑ енне туртӑнма вӗрентсе ӳстертӗн. Савӑнӑҫра та, йывӑрлӑхра та юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Эпир кирек ӑҫта пулсан та санӑн юратӑвна туйса тӑратпӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, пиллӗхӳ пире пурӑнма вӑй-хӑват парса тӑрать. Тен, сан пата вӑхӑтра ҫитейместпӗр те тепӗр чух. Ӑнсӑртран сӑмахпа кӳрентернӗ пулӗ. Уншӑн каҫару ыйтатпӑр. Хакланемӗр, ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр, нумай ҫул савӑнса пурӑнма, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, канлӗ ватлӑх, Турӑ панӑ кашни кунпа киленсе пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Юратса саламлаканӗсем ывӑлӗсем, кинӗсем, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, 11 мӑнукӗ, сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗ, хытӑ тӑхлачисем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑвар куккук шӑпӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑпӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне, Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха, анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа юпане. Ан хуҫӑр-ха, анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа юпане. Виҫҫӗлле явӑнӑ чӗньевӗнне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫураласа пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫураласа пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Ҫак ҫурхи хӗвеле те ырӑ кун эпир пирӗн чи ҫывӑх та юратнӑ ҫыннӑмӑра саламлама васкатпӑр. Комсомольск районӗнчи Хирти Шӑхасан ялӗнче пурӑнакан хаклӑран та хаклӑ мӑшӑра, аннене, кукамая, аппана, йӑмӑка тӑхлачӑна Елена Михайловна Акчурина 52 ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн анне пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Йӗрӗхҫырми ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ачаранпах сӑвӑсем ҫырма, юрлама тата питӗ купӑс калама юратнӑ. Вӑтам шкул пӗтерсен Чӑваш патшалӑх университетне чӑваш чӗлхипе литература учительне вӗренсе тухнӑ. Каярах вырӑс чӗлхипе литература учителӗн дипломне илнӗ. Ҫавӑнтах яшта каччӑпа Сергей Витальевичпа паллашнӑ. Ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ачана пӗр хӗрпе икӗ ывӑла кун-ҫул парнеленӗ. Халӗ хӗрӗпе пӗр ывӑлӗ ҫемьеллӗ, кӗҫӗнни пӗлӳ сукмакне туптать. Анне 30 ҫул Кӗҫӗн Ҫӗрпӳел вӑтам шкулӗнче вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенӗ пулса ӗҫленӗ. Лайӑх ӗҫленӗшӗн хисеп хучӗсемпе нумай чысланӑ ӑна. Пушӑ вӑхӑтра не сӑвӑсем, хайлавсем ҫырать. Унӑн сӑввисемпе нумай юрӑ кӗвӗленӗ. Чӑваш юрӑҫисем шӑрантараҫҫӗ. Тӗлӗнмелле пултаруллӑ пирӗн аннемӗр. Пӗрре те хӑлармасть. Мӑнукӗсем валли темӗн те пӗр хитре ҫи-пуҫ ҫыхса тӑхӑнтартать. Пахча ҫимӗҫ ӳстерет, мӑнукӗсене пӑхма пулӑшать. Тӑванӗсене яланах хавас кӑмӑлпа кӗтсе илет. Ӑшшӑн саламлатпӑр сана тӑрайми ҫыннӑмӑр ҫуралнӑ кунупа. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ҫумра яланах ҫывӑх ҫынсем пулччӑр. Мӑшӑру хисеплесе ырӑ сунса тӑтӑр. Ҫывӑх ҫынсемпе ырӑ курса пурӑнма сунатпӑр. Ачусен, мӑнукусен пархатарне пурнӑҫ тӑршшӗпех курмалла пултӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Аннеҫӗм, пире тӗрӗс воспитани парса телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн, матурлӑхпа пултарулӑх пиленӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн Эпир сана тав тӑватпӑр, юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр. Нумай ҫул пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр. Сана сыхласа тӑракан ангел ырӑ мар ҫынсенчен, хурлӑха ӳкесрен пур майпа та сыхлатӑр. Умри ҫул такӑр пултӑр. Телей кашни утӑмрах сыхласа тӑтӑр. Сире ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗреке хӑнаран ан татӑлтӑр. Тавах сана сӑмахпа та, ӗҫпе те пурне те яланах пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Ачасемпе, мӑнуксемпе савӑнса ыр курса пурӑн. Куҫ тулли телей парнелетчӗр. Сӑн-питӳ савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Эс пуртан эпир телейлӗ. Уявпа саламласа пирӗн анне сӑввипе кӗвӗленӗ юрӑсенчен пӗрне парнелеме ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсем, кинӗ, кӗрӗвӗ, тӑхлачисемпе хӑтисем, тӑванӗсем. Ҫаврӑнса эп пӑхрӑм каялла. Ах, чупать ачалӑх сӑрталла. Пӗрмаях килет пуль вылясси. Шӑнкӑрав пек янӑрать сасси. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Савӑнса кулсан, савӑнса кулсан, шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Выляса юлсан, выляса юлсан. Хаваспа эп пӑхрӑм тавралла. Савӑнса ман ҫамрӑклӑх ташлать. Вӑй-хӑват кӗрлет кӗлеткинче. Илӗртет вӑр-варлӑх ӗҫӗнче. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Ҫунатна сарсан, ҫунатна сарсан, ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Вӑйлӑрах пулсан, вӑйлӑрах пулсан. Пурнан пурнӑҫра эпир кун ҫути парнеленӗ ҫынсен юратӑвне, ӑшшине туйса ӳснипе, ҫитӗнсе ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ пулнипе телейлӗ. Ҫак вӑхӑтрах аттепе анне тӗрӗс-тӗкел ҫӳрени, ҫемье вучахӗ сӳнменни вара пирӗншӗн татах та пысӑк савӑнӑҫ. Эпир Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫара ҫуралса ӳснӗ, кунтах ҫемье ҫавӑрса тӗпленсе пурӑннӑ Юрий Николаевич Горшков ачисем хамӑра чӑннипех те телейлӗ теме пултаратпӑр. Пирӗн аттен сӑваплӑ ячӗ яланах пире таса вӑй-хал кӳрет. Хаклӑ атте, мӑшӑрӑм, асатте кукаҫи, ҫуралнӑ кунпа сана. Паян эпир сана 70 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Кӑштах чун хурланать пирӗн, сана пӗрре те ватӑлтарас килмест. Пирӗншӗн эсӗ тӗнче, сенкер пӗлӗтсем, хӗвел ҫути, пурнӑҫ тӗревӗ. Атте, эсӗ пирӗн моряк та ишекен те, сан ачу пулма пире чыс та мухтав. Пире чунтан савса ӳстертӗн, телейлӗ ачалӑх саманчӗсем асран тухма пӗлмеҫҫӗ. Эпир пурсӑмӑр та тутӑ пулнӑшӑн, атӑ-пушмак тӑхӑннӑшӑн, тумланнӑшӑн, ыранхи кун лӑпкӑ пулнӑшӑн, пире пӗлӳ илме пулӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. Атте, санӑн ҫирӗп аллу ӳкме те такӑнма та памарӗ. Эсӗ нихӑҫан та пурнӑҫра пуҫна усман, яланах пултаруллӑ пулнӑ. Хӑвӑн тӗслӗхӳпе пире вӗрентнӗшӗн эпир сана ҫӗре ҫитиччен пуҫӑма таятпӑр. Атте пӗлетӗн-и, ӗҫре мана час-часах мухтаҫҫӗ. Хамран хам тӗлӗнетӗп. Кун пек чухне вара эпӗ ку пӗтӗмпех аттерен тетӗп. Аттен ӗҫченлӗхӗ пирки калас пулсан сӑмах та ҫитмест пулӗ. Мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗрен, тӑван ҫӗре юратнӑран пирӗн атте пурнӑҫне тӑван енпе ҫыхӑнтарнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Сарӑту хулинче юханшыв училищинче пӗлӳ илнӗ. 1973 ҫулта ҫарта Кронштадтра проводника вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн лӑпкӑ тинӗсе шыв айне атом вӑйӗпе ҫӳрекен крейсер ҫине лекнӗ. Ҫартан таврӑнсан Шупашкар ГЭСне тунӑ ҫӗрте хутшӑннӑ. Каярахпа ӗҫ стажне тӑван Гвардеец колхозра пуҫланӑ. Хӑйӗн юратнӑ професси ӑсталӑхне туллин усӑ курнӑ. Водитель, механик, инженер, гараж хуҫи, ӗне ферми пуҫлӑхӗ, аттешӗн питӗ ҫывӑх. Кире хӑш ӗҫе те чунне парса тӗплӗн туса пынӑ. Ҫакӑншӑн ӑна пӗрре мар хисеплӗ наградӑсемпе чысланӑ. Пирӗн кашнийӗнех икӗ ҫунат пур, аттепе анне. Вӗсем пур чухне пире шӑллӑмпа вӗҫме лайӑх. Турӑ пире икӗ ҫунатпа мӗн май килнӗ таран ытларах вӗҫме патӑр. Вӗсене Турӑ хӳтӗлетӗр, упраса хӑвартӑр. Санпа юратнӑ мӑшӑру, хӗрӗпе ывӑлу, кинӗпе кӗрӗвӳ, мӑнукусем. Атте-анне киле пичченет, Тунсӑха хутсассӑн ман чӗре. Кун-ҫула тухсассӑн шухӑшсем ачашӑн Васкатаҫ атте-анне килне. Кун-ҫула тухсассӑн шухӑшсем ачашӑн Васкатаҫ атте-анне килне. Атте-анне киле хӳтӗлет, Атте-анне пиле вӑй кӗртет. Час-часах пыманшӑн, вӑхӑт тупайманшӑн каҫарсам пире атте-анне. Час-часах пыманшӑн, вӑхӑт тупайманшӑн каҫарсам пире атте-анне. Пурнӑҫра телей пире кӗтет. Атте-аннене хисеплесен, Турӑ сывлӑх патӑр, упраса хӑвартӑр, хӳтӗлетӗр атте-аннене. Турӑ. Телейрешлетӗр, ӑраскал пиллетӗр, илемлеттӗр Турӑ кун-ҫула. Телейрешлетӗр, ӑраскал пиллетӗр, илемлеттӗр Турӑ кун-ҫула. Вера Герасимовна Немцева 1933 ҫулхи пуш уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Ҫӗмӗрле ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Тӑватӑ класс пӗтерсен ашшӗ-амӑшне пулӑшас тӗллевпе колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. 21 ҫула ҫитсен Георгийпа пӗрлешсе виҫӗ ача, пӗр хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Колхоз хыҫҫӑн Вера Герасимовна Ҫӗмӗрле хулинче комбинатра ӗҫлеме пуҫланӑ. Шел пулин те, 38 ҫулхи мӑшӑрӗ сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Вера Герасимовна виҫӗ ачапа тӑрса юлнӑ. Ҫӑмӑлах килмен ӑна. Ҫапах та вӑй-хал пуҫтарса ачисене ура ҫине тӑратнӑ вӑл, вӗрентсе кӑларнӑ, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Халӗ Вера Герасимовнӑн пилӗк мӑнук, виҫӗ кӗҫӗн мӑнук. Эпир хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑра аннене, асанне-кукамая 90 ҫулхи сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр. Эсӗ пирӗн чун ӑшши. Эпир сана ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ӑнӑҫу, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Куҫу савӑнӑҫ куҫҫулӗпе кӑна тултӑр. Пирӗшти яланах сыхласа, упраса пытӑр. Ҫӳлте Турӑ пулӑштӑр. Саламлаканӗсем ачисем Сергей, Татьяна, кинӗ Марина, Лена, Ксюша, мӑнукӗсем Саша, Алеша, Катя, Сергей, Алеша, кӗҫӗн мӑнукӗсем Виктория, Аня, Дима илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫырса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, килене амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, килене амӑш патне тӗпренчӗксем. Виҫҫӗшӗ, виҫҫӗне, виҫҫӗшне, виҫҫинче мӗнле анне чун-чӗрисем кӗтнӗ ачисене. Вартан юхаҫҫӗ куҫҫульсем пит ҫинче ҫапла кӗтет кашни килте кашни анне. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, килене амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Ирина. Паянхи савӑк та илемлӗ пуш уйӑхӗн кунӗ ҫурхи хӗвел ӑшши чуна ӑшӑтса савӑнтарать. Мӗншӗн тесен паян пирӗн юратнӑ аннен, аппан, йӑмӑкӑн, ырӑ та ытарайми тус-юлташӑн Вӑрнар районӗнчи Аҫӑмҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Тренкасси ялӗнче пурӑнакан Галина Александровна Иванщикован сумлӑ юбилей, 60 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗ. Галина Александровна ырӑ кӑмӑллӑ, тарават, чыслӑ та чипер, ӗҫчен те маттур, хисеплӗ чӑваш хӗрарӑмӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса пурнӑҫри чылай йывӑрлӑха ҫирӗппӗн чӑтса ирттернӗ. Ачаран питӗ яваплӑ та маттур ӳснӗ. Аслисен сӑмахӗнчен иртмен, тус-тантӑшсене пулӑшса ӗҫрен хӑрамасӑр ӳснӗ. Мӑшӑрӗпе Вячеславпа 23 ҫул пурӑннӑ. Шел те, вӑл 43 ҫултах пиртен уйрӑлса кайрӗ. Апла пулин те Галина Александровна алӑ усмарӗ. Икӗ хӗрне, Оксанӑпа Катьӑна вӗрентсе, хӑйӗн чун ӑшшипе юратӑвне парса упраса, хавхалантарса вӑй-халпа пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗ. Галина Александровна 24 ҫул культура тытӑмӗнче вӑй хурать. Юлашки ҫулсенче Ҫӗнӗ Тренкасси ял клубӗнче заведующи пулса тӑрӑшать. Вырӑнти пӗтӗм культура вучахне чӗртсе тӑракан, ҫынсене савӑнӑҫ парнелекен ҫын вӑл. Хӗлхем ансамбле 32 ҫул ҫӳрет. Вӗсем ушкӑнпа тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Эпир те унта ҫӳрекенсем ӑна май пур таран пулӑшатпӑр, унпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Нумаях пулмасть Галина Александровна Новосибирск таран ҫитсе килчӗ. Заволокинсен «Игра гармонь» конкурсне хутшӑнчӗ. Египета чӑваш тумӗпе кайса чӑваш юррисем юрласа савӑнтарчӗ. Ҫав вӑхӑтра хӑйӗн ачисемпе тӑватӑ мӑнукне те тимлӗх нумай уйӑрать. Яланах пурне те шпилӗн, кукӑль ҫӑмахпа кӗтсе илет. Вӗсене май пур таран пулӑшма тӑрӑшать. Унӑн юратӑвӗ, ырӑ канашӗсем, вырӑнлӑ сӑмахӗсем, ӑшӑ кӑмӑлӗ пире вӑй-хал парса пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма пулӑшса пыраҫҫӗ. Эпир унӑн юратӑвне таҫта пулсан та туйса тӑратпӑр. Ӑна пуриншӗн те чунтан тав тӑватпӑр. Пурнӑҫ урапине тикӗссӗн шутарса мала пӗр тумхахсӑр утма иксӗлми вӑй-хал, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, юратупа телей сунатпӑр. Ӗмӗтленӗ ӗмӗтӳсем яланах пурнӑҫа кӗртсе пыччӑр. Сӑн-пичӗ ҫинче савӑнӑҫлӑ кулӑ ҫиҫтӗр, ял ҫинчи хисепӳ ан чактӑр. Тус-тӑвансен, ачусемпе мӑнукусен юратӑвӗ чун ӑшши вӑй-хӑват, хавхалану парса пытӑр. Мӗн пурри ҫумне ырри, телей ӳкерекенни хушӑнсах пытӑр. Сан умра пуҫ тайса ыррине ҫеҫ сунса саламлаканӗсем икӗ хӗрӗ, кӗрӗвӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем, тус-юлташӗсем тата Ҫӗнӗ Тренкассинчи Хӗлхем ансамбле ҫӳрекенсем. Ҫак параппан мӗн калать? Вуник ялта пултӑм тет те кун пеккине курман тет. Тӳнке-тӳнке параппанӗ ҫаппасарах тӳплетет. Тӳнке-тӳнке параппанӗ ҫаппасарах тӳплетет. Эпир вӑййа тухсассӑн та чӗнмесӗрех ҫӗнкелет. Эпир вӑййа тухсассӑн та чӗнмесӗрех ҫӗнкелет. Купӑспа, купӑспа, эпир ташша пит ӑста. Купӑспа, купӑспа, эпир ташша пит ӑста. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Мӗнле чӗнтӗр пире, мӗнле чӗнтӗр, мӗнле пире манса хӑвармарӑр. Эсир пире чӗнме маннӑ пулсан, кам ҫиетчӗ какай хуплуне? Эсир пире чӗнме маннӑ пулсан, кам ҫиетчӗ какай хуплуне? Мӗнле чӗнтӗр пире, мӗнле чӗнтӗр, мӗнле пире манса хӑвармарӑр. Эсир пире чӗнме маннӑ пулсан, кам юрлатчӗ хӑна юррине? Эсир пире чӗнме маннӑ пулсан, кам юрлатчӗ хӑна юррине? Ҫӳлти ҫутӑ ҫӑлтӑрсем ӗмӗр-ӗмӗр сӳнес ҫук, кӑларӑмри сӑмахсем ӗмӗр асран тухас ҫук. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫулма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмасамӑр. Палӑртнӑ кунччен икерне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци радиокомпанийӗ килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр ик ҫӗр пӗрре вуннӑ ҫитмӗл. Хапӑл туса кӗтетпӗр.